Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чылай ыйтӑва тӗрӗслев уҫӑмлатрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче пулчӗ. Тӗнче чемпионӗсемпе юнашар. Тӗп хулара спортпа сывӑ пурнӑҫ йӗркине аталантарма ҫӗнӗ проект йӗркеленӗ. Ун пирки тӗрлӗ енлӗ пултарулӑх теҫҫӗ. Чӑваш наци библиотекинче Владимир Галошевӑн куравӗ уҫӑлчӗ. Апат-ҫимӗҫпе эмел хакӗсем, ҫурт картишӗсемпе хулари ҫулсен пахалӑхӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Ҫӗнӗ Шупашкарта пулчӗ. Социаллӑ пӗлтерӗшлӗ вырӑнсене ҫитсе хула ҫыннисемпе ҫивӗч ыйтусене сӳтсе яврӗ. Малтанах Михаил Игнатьев Совет урамӗнчи аптекӑна ҫул тытрӗ. Пурнӑҫшӑн кирлӗ эмелсем пуррине тӗрӗсленӗ май вӗсем куҫ умӗнчех пулмаллине палӑртрӗ. Препаратсен вӑтам хакӗсемпе ҫынсем ытларах ӑҫта туса кӑларнӑ тавара туяннипе кӑсӑкланчӗ. Препаратсен вӑтам хакӗсемпе ҫынсем ытларах ӑҫта туса кӑларнӑ тавара туяннипе кӑсӑкланчӗ. Аптека ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, хамӑр патри продукцие ют ҫӗршыври пӗрешкел эмелсенчен уйрӑм хураҫҫӗ. Ҫавӑнпа та мӗнле хакпа илмеллине кашниех хӑй суйлать. Суту-илӳ вырӑнӗсенче кулленхи апат-ҫимӗҫ хакӗсемпе паллашма Михаил Игнатьев ҫывӑхри лавккана кӗчӗ. Таварӑн ҫурри Чӑвашра туса кӑларни пулмалла. Ӑна уйрӑм хурса палӑртма сӗнчӗ вӑл. Республика Пуҫлӑхӗ сахӑр хакӗпе кӑмӑлсӑр пулчӗ. Пӗр килограмм кунта 58 тенкӗ те 80 пус тӑрать. Ку вӑтам хакран пысӑк. Картишсене пӑхса ҫаврӑннӑ май Михаил Игнатьев кивелнӗ саксене, пуҫтарман ҫӳп-ҫап савӑчӗсене, тем ҫӳллӗш ӳссе кайнӑ ҫум курӑка асӑрхарӗ. Коммуналлӑ хуҫалӑх службин ӗҫченӗсене ҫак ҫитменлӗхе пӗтерме субботник йӗркелеме ыйтрӗ вӑл. Юлашки ҫулсенче нумай хваттерлӗ ҫуртсен лаптӑкӗнче 108 картиш ҫӗнетнӗ. Кӑҫалта та 10 ытла двор тӑватпӑр, укҫа-тенкӗ вӗсем валли уйӑрнӑ. Унсӑр пуҫне ҫул-йӗр юсаҫӑсене, ҫавнашкалах тротуар тӑвас ӗҫсене ӑҫта пирӗн обществӑллӑ транспорт ҫӳрет, эпир кӑҫалхи ҫул 100 миллион тенкӗ ытла уйӑртӑмӑр. Ӗҫсем паянхи куна пыраҫ. Хӗле ҫитиччен ҫак укҫа-тенкӗне ӗҫе хывса эпир пурнӑҫ шайне лайӑхлатмалла тесе каласшӑн. Хулара канализаци коллекторӗ вырнаҫтарас ӗҫӗсем тӑсӑлса кайнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкар урлӑ выртакан пӑрӑхсен лаптӑкӗ 6000 метра яхӑн. Строительсен ӗҫе вӑхӑтра туса хӑйсен хыҫҫӑн пӗтӗмпех тирпейлесе пымалла, палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Ӗҫсене ҫулталӑк вӗҫне туса пӗтермелле. Винокуров урамӗнче ҫулсене ҫӗнетме пуҫланӑ. Ҫирӗп битум хутӑшне сарни ҫулсене тӑватӑ ҫул усӑ курма май парӗ. Подрядчиксем юсава кӗске вӑхӑтра туса пӗтерме шантараҫҫӗ. Хула ҫыннисем Ҫӗнӗ Шупашкара тирпейлес тӗллевпе ҫывӑх вӑхӑтра тата мӗн тума палӑртнипе кӑсӑкланчӗҫ. Кил-ҫурт таврашӗнче ытларах спорт лапамӗсемпе тренажерсем курас килнине пӗлтерчӗҫ вӗсем. Паянхи куна кӑмӑл-туйӑмсем хула ҫыннисен лайӑхрах, мӗншӗн тесессӗн тӗрлӗ тӗслӗ политикӑллӑ вопроссене сахалтарах параҫҫӗ. Ыйтусем вӗсен пурнӑҫпа ҫыхӑннӑ ыйтусем, жилищно-коммунальный хозяйствӑпа ҫыхӑннӑ ыйтусем. Шкулсем вӗренӳ ҫулне ачасене йышӑнма хатӗр пулнине Михаил Игнатьев 18-мӗш лицейра пӑхса тухрӗ. Класс пӳлӗмӗсене юсанӑ, ачасене аталантарма вара тӑтӑшах ҫӗнӗлӗхсем кӗртеҫҫӗ. Ҫак юсав ӗҫӗсене тума вара шкул хӑй ӗҫлесе илнӗ. Бюджетрен, республика бюджетӗнчен те, хула бюджетӗнчен те илмесӗрех учительсем ачасемпелен шкул хыҫҫӑн ӗҫленипелен укҫа ӗҫлесе илнӗ те ҫак укҫине вара ҫӗнӗ алӑксем тума уйӑрса панӑ. Алӑкӗсене лартса пӗтернӗ ӗнтӗ, ҫавӑнпа та паянтан пуҫласа 18-мӗш лицей ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне ачасене кӗтсе илме хатӗр. Ҫынсемпе тӳррӗн калаҫни йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме пулӑшать. Ҫитменлӗхсем пур, анчах тӗллевсем те пысӑк, тесе пӗтӗмлетрӗ Михаил Игнатьев ӗҫлӗ ҫӳреве. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов. Шупашкарта пурӑнакансем нумай хутлӑ ҫуртсенче кафесем ӗҫленипе кӑмӑлсӑр. Хула администрацине пӗрмай ӳпкев пынӑран кунта тӑрӑшакансем ятарлӑ рейда тухрӗҫ. Вӗсем Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнчи апатлану вырӑнӗсене ҫитсе килчӗҫ. Ҫак кафе тӑххӑрмӗш пилӗкҫуллӑх урамӗнчи 12-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ. Апатлану пӳлӗмӗ шутланать пулин те кунта хырӑма тӑрантараймӑн. Саккунпа килӗшӳллӗн республикӑри лавккасенче эрех таврашне каҫхи 11 хыҫҫӑн сутмаҫҫӗ. Апатланмалли вырӑнсенче вара унашкал чару ҫук. Кафе-ресторанта эрех-сӑрана кирек хӑҫан та туянма май пур. Паянхи кун Шупашкарта нумай хутлӑ ҫуртсенче 50 ытла апатлану вырӑнӗ. Вӗсем кунӗн-ҫӗрӗн ӗҫленӗрен пӗрмай шӑв-шав тӑрать. Паллах, ку тӑрӑхра пурӑнакансем ҫакӑнпа кӑмӑлсӑр. Кунта халь икӗ ҫул пурӑнатпӑр эпир. Кашни каҫ шавлаҫҫӗ, сӗте ӗҫеҫҫӗ, эрех ӗҫеҫҫӗ. Кансӗр. Каҫӑна ҫырма пымаҫҫӗ. Тултан пӑхсан Эгер урамӗнчи кафе йӗркеллӗ пек туйӑнать, шала кӗрсен вара хӑраса каймалла. Пур ҫӗрте те сӑмсана ҫуракан шӑршӑ хуҫаланать. Килекенсемпе сутакан решетке урлӑ калаҫать. Ӑна мӗншӗн вырнаҫтарнине хӗрарӑм уҫӑмлӑн калаймасть. Ҫак ӑпӑр-тапӑр купаланӑ пӳлӗмре вара туалет вырнаҫнӑ. Сӑра, пылак шыв сивӗтмӗшӗнчех кукӑль тавраш тытаҫҫӗ. Ку та йӗркене пӑсни шутланать, палӑртрӗ хула администрацийӗн суту-илӳпе услам ӗҫне йӗркелекен управлени пуҫлӑхӗ Фасиха Солдатова. Кафере ҫакӑн пек пулмалла мар. Унта та кунта вырнаҫнӑ апатлану пӳлӗмӗсенче эрех-сӑра сутнӑран час-часах харкашусем пулса тухаҫҫӗ. Ку вара преступлени патне илсе ҫитерет. Суту-илӳ тӑвакан пӳлӗмсенче ытти ҫитменлӗхсем те чылай. Сӗтел-пукансем ҫителӗксӗр, апат пӗҫермелли пӳлӗмсем ҫуккӑ, туалет комнатисем нормӑсене соответствовать тумаҫҫӗ. Эпир вӗсене асӑрхаттарса хӑваратпӑр ҫак ҫитменлӗхсене ҫывӑх вӑхӑтра пӗтермешкӗн. Ҫакӑн пек кафе тӗлӗшпе хула администрацине паян кӑна темиҫе жалоба килчӗ. Пурӑнакан ҫуртсенче кун пек кафесем уҫӑлнӑшӑн ҫынсем питӗ кӑмӑлсӑр. Нумай хутлӑ ҫуртсенче эрех-сӑра сутакан апатлану вырӑнӗсем пулмалла мар. Ҫакӑн пек пӗтӗмлетӳ патне ҫитрӗҫ паянхи рейда тухакансем. Ҫынсем пурӑннӑ ҫуртсенче вырнаҫнӑ кашни кафене ҫитсе килнӗ хыҫҫӑн ятарлӑ йышӑну тӑвӗҫ. Унпа килӗшӳллӗн йӗрке пулатех тесе шантараҫҫӗ Шупашкар хула администрацийӗн ӗҫченӗсем. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Адушкин. Чӑваш Енри хуласемпе районсене ҫурт картишӗсемпе таврари ҫулсене юсама федераци бюджетӗнчен субсиди уйӑрнӑ. Укҫа-тенке Шупашкар хулинче ӗҫе кӗртме пуҫланӑ та ӗнтӗ. Кун пирки малалла тӗплӗнрех. Иртнӗ пилӗк ҫулта ҫурт картишӗсене юсама субсиди муниципалитетра миҫе ҫын пурӑннине шута илсе уйӑрнӑ. Укҫа-тенке малтан федераци бюджетӗнчен пӑхса хӑварнӑ, кайран вара республика хыснинчен. Кӑҫал тупрана ултӑ кӑтартупа хакласа уйӑраҫҫӗ. Муниципалитетра миҫе ҫын пурӑннине, ҫуртсен шутне, унти лапамсемпе ҫурт патне ҫитерекен ҫулсем йӗркепе килӗшсе тӑманнине тата вӗсен лаптӑкне шута илеҫҫӗ. Утӑ уйӑхӗнче хула администрацийӗ аукцион ирттернӗ. Юсав ӗҫӗсене пурнӑҫлама подрядчиксене суйланӑ. Халӗ Калинин тата Мускав районӗсенчи ҫурт картишӗсене ҫӗнӗ сӑн кӗртеҫҫӗ. Строительсем палӑртнӑ ӗҫе ҫурла уйӑхӗн 15-мӗшӗнче вӗҫлеме шантараҫҫӗ. Ленин районӗнче юсав ӗҫӗсене кӑшт каярах пуҫӑнӗҫ. Вӗсене авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне туса пӗтермелле. Ҫурт картишӗсене юсамалли программӑна 140 адрес кӗртнӗ. Унсӑр пуҫне 110 автомашина лартмалли ҫӗнӗ вырӑн тума палӑртнӑ. Юсав ӗҫӗсен пахалӑхне ятарлӑ специалистсем тӗрӗслесех тӑрӗҫ. Республикӑри ытти районсемпе хуласенче ӗҫсене кӑшт каярах пуҫӑнӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тивӗҫлӗ ӗҫлекен подрядчиксем суйламаллине тата вӗсен ӗҫне тӗрӗслесех тӑмаллине каларӗ. Юсав ӗҫӗсене палӑртнӑ вӑхӑт тӗлне вӗҫлемелле терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Шупашкарта спортпа сывӑ пурнӑҫ йӗркине анлӑрах сарас тесе ҫӗнӗ проект йӗркеленӗ. Вӑл спортри чемпионсемпе паллаштарать, ӑмӑрту ҫӗнтерӳҫӗсен вӑрттӑнлӑхӗсене уҫса парать. 29-мӗш шкул умӗнче иртекен мероприятире пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Спорт маҫтӑрӗпе пӗрле футбол выляс тетӗн-и е волейбол килӗштеретӗн? Кунта тӗнче чемпионӗсемпе тава тивӗҫлӗ тренерсем мечӗкпе тӗлӗнмелле хусканусем тума вӗрентӗҫ. Чупас тарлас мар тетӗн пулсан, шашка-шахматла выляма пултаратӑн. Пӗчӗк ачасем валли те вара ятарлӑ лапамра спорт хатӗрӗсем пур. Оригами искусствине те алла илме пулать. Гимнастикӑпа туслисене те манса кайман кунта. Паянхи кун ҫак уявра сывӑ пурнӑҫ йӗркишӗн текенлӗ девизлӑ ҫынсем пухӑннӑ. Ватти те, вӗтти те пӗртан алла-аллӑн тытӑнса футболла, волейболла, унсӑр пуҫне тата сӗтелҫи теннисла, шахматла выляҫҫӗ. Уҫӑ сывлӑшра иртекен мероприятисем ачасем валли ҫеҫ мар, ашшӗ-амӑшӗсем валли те усӑллӑ. Ҫурла уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче ҫакӑн пек флешмобсем 39-мӗш шкулта тата пӗрремӗш гимнази стадионӗнче пулӗҫ. Пушӑ вӑхӑта усӑллӑ ирттерӗр. Кунта паян питӗ интереслӗ мероприяти иртсе пырать. Кунта ҫынсем валли мӗнле кӑна мероприяти туса паман, мӗнле кӑна мастер-класс, мӗнле кӑна площадка ҫук. Кунта футбол та выляҫҫӗ, питӗ известный ҫынсем мастер-классем параҫҫӗ. Баскетбол та, волейбол та, пӗчӗк ачасем валли те, пысӑккисем валли те. Пире питӗ килӗшрӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Сергей Адушкин. Пултарулӑх чиккисем. Ҫак ятпа паян Чӑваш Республикин наци библиотекинчи Кӗмӗл ӗмӗр галерейӑра курав уҫӑлчӗ. Владимир Галошев ӳкернӗ картинӑсемпе киноафишӑсене, кӗнекесемпе ал ӗҫ ӑсталӑхӗн хатӗрӗсене кашниех ҫитсе хаклама пултарать. Кашни ӳкерчӗк ахах пӗрчи. Ӳнерҫе юмахпа мифологи сюжечӗсем яланах илӗртнӗ. Ӳкерчӗксенче халӑх юмахӗсемпе легендӑсем, халапсем сӑнарланнӑ. Чӑваш теми яланах илӗртнӗ автора. Уяв ячӗпе саламламалли унӑн открыткисенче те палӑрать ҫакӑ. Ӳкермешкӗн эпӗ пӗчӗклех ӳкерме юратнӑ. Юмахсем каласа паратчӗ анне пӗчӗккӗ чухне. Вӑл ӗнтӗ асатте каласа паратчӗ тесе калатчӗ ӗнтӗ пире. Асатте юмахӗ ҫакӑн пекчӗ тетчӗ. Вот анне ӗнтӗ пире юмахсем каласа паратчӗ. Пӗчӗккӗшне хапӑлласах итлеттӗмӗрччӗ. Вот ҫавна ӑша хывса пуль ӗнтӗ эпӗ. Пӗчӗкрех чухне тӗлли-паллисӗртерех ӳкернӗ пуль. Юлашки вӑхӑтра кино е анимаци енӗпе ӗҫлеме ҫӑмӑллӑхсем тупӑнчӗҫ ҫав компьютер технологийӗ аталаннӑ май. Ҫак технологисене алла илсе пынӑ май мана кӑтартма тата ҫакна, ҫакна кӑтартма тата ҫӑмӑлтарах мана. Вот чӑваш теми мана ҫывӑх ӗнтӗ вӑл, эпӗ хам чӑваш пулнӑ май. Владимир Галошев Елчӗк тӑрӑхӗнчен Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнчи чӑваш филологийӗпе культура факультетӗнчен вӗренсе тухнӑскер ҫав вӑхӑтра чӑвашлӑхпа кӑсӑкланса кайнӑ. Елчӗкри Кушкӑ ялӗн культура ҫуртӗнче, Шупашкарти пӗрремӗш пир-авӑр комбинатӗнче художник-оформитель пулса тӑрӑшнӑ. Унсӑр пуҫне вӑл журналистикӑра та хӑйне кӑтартнӑ, пӗр вӑхӑт «Тантӑш» хаҫатра тӑрӑшнӑ. Пултарулӑхӗ пур енлӗ Владимир Галошевӑн. Фотограф ӗҫне те кӳлӗннӗ вӑл. Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнчи музее ертсе пынӑ. Унсӑр пуҫне Владимир Петрович нумай статьяпа кӗнеке авторӗ, кинофильмсемпе видеоклипсен режиссерӗ. Эпир унпа кинопа та ӗҫлесе, художник те, эп те ҫав Союз чӑваш художниксен членӗ. Выставкӑсенче яланах пӗрле пулатпӑр. Ку яланах ӗнтӗ ыттисем пек мар, хӑйне евӗрлех кӑтартать. Эпир унпа Ульяновскра та кинофестивальте пултӑмӑр, унта та ӑна приз пачӗҫ. Батальона моей Родины киношӑн тоже хисеплӗ япала. Унта тӑватӑ приз ҫеҫ, пӗтӗм кинофестивальте. Вот тӑватӑ призран пӗр призне галошпа пачӗҫ. Вӑл чӗрӗ ҫын. Паян темле сӳрӗклӗх пухрӗ. Анатолий Кипеч Геннадий Исаев выставкине уҫнӑ чухне каларӗ, эпир пурте ывӑннӑ, ывӑннӑ. Ҫавӑнпа ҫав ывӑну сӳрӗклӗх курӑнать. Владимир Петрович ҫак куравӗ кӑтартать, вӑл ӗҫлет, вӑл Енчен те ҫын ӗҫлет пулсассӑн, ирӗкре шухӑшлатать, мӗн ӗҫлеттерет-ха ӑна? Шутлатӑп, чӑваш халӑхне юратни, хамӑр тӑван культурӑна, вӑл тата уйрӑмах авалхи культурӑна юратни ӑна ӗҫлеме хистет, вӑй парать. Владимир Галошева чӑваш искусствинче нумайӑшӗ мультфильм ӳкернинчен пӗлет. Унӑн «Чӑваш тӗнчи» ятлӑ серийӗ чӑваш наци телекуравӗнче час-часах тухать. Ҫавӑн пекех Владимир Петрович фильмсен сценарисчӗ тата режиссерӗ. Унӑн тӗрлӗ енлӗ пултарулӑхӗ кураври сӑнӳкерчӗксенче сӑнланнӑ. Кашниех ӑна ҫурла уйӑхӗнче ҫитсе пахалама пултарать. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Сергей Адушкин. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр.